Чӑваш Ен экономикӑна ӑнӑҫлӑ аталантаракан тата социаллӑ политикӑна эффективлӑ тытса пыракан регион. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко пирӗн республикӑн ҫӗршыв парламенчӗн ҫӳлти палатинчи кунӗсене пӗтӗмлетнӗ май ҫакна палӑртрӗ. Спикер субъект сехетӗнче тухса калаҫнӑ чухне Чӑваш Республикин экономикӑна модернизацилес енӗпе тунӑ утӑмӗсене уйрӑмах пысӑка хурса хакларӗ. Интереслӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Инноваци шайӗнче электротехника кластерӗ те ытти регионшӑн ырӑ тӗслӗх. Валентина Матвиенко республикӑра производство хӑвачӗсене ҫӗнетмешкӗн патшалӑх тивӗҫлӗ тӳпе хывнине ырларӗ. Чӑваш Ен хӑйӗн ӗмӗрхи юбилейне Шупашкар 550 ҫулне уявлама хатӗрленни пирки те аса илтерчӗ спикер. Вӑл ҫавна валли Раҫҫей правительстви уйрӑма палӑртнӑ укҫа-тенкӗ тӗлӗшпе ыйтусем пулмалла мар терӗ. Шупашкарта планетари тумашкӑн та Матвиенко пулӑшма шантарчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республика ӳсӗмӗсемпе паллаштарчӗ, ҫурт-йӗр ҫӗклес ӗҫри, социаллӑ политикӑри тата инвестицие аталантарас енӗпе тунӑ утӑмсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов вара ялсенче ҫамрӑк кадрсене ҫирӗплетсе хӑвармашкӑн федераци шайӗнче татса памашкӑн пуҫару турӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.